单词领读了，人教屁屁们3年级下册第1单元单词走起。U K K UK 英国 K N D Canada 加拿大 USA 美国 China 中国 she 女她 要发 student 学生 pupil 小学生 he 男他 teacher 老师 boy 男孩 and 和 girl 女孩 new 新的 friend 朋友。一起来读一遍 UK 英国 Canada 加拿大 USA 美国 China 中国 she 她 student 学生 pupil 小学生 he 男他 teacher 老师 boy 男孩 and 和 girl 女孩 new 新的 friend 朋友 You are my good friends 等着你来一起学习哦。